নমস্কাৰ আপোনাক সকলোকে স্বাগতম জনাইছো মই গুৱাহাটী টাইমছৰ মজিয়াত এই মুহূৰ্তত মই উপস্থিত আছো কটন ইউনিভাৰ্সিটিত আৰু ইয়াতে অৰগানাইজ কৰা হৈছে সেকেন্ড অল গুৱাহাটী টাইকাণ্ডো চেম্পিয়নশ্বিপ আৰু আজি প্ৰথম দিনা ইয়াতে গেম হৈ আছে আণ্ডাৰ 8 ইয়াৰ্ছ বয়জ এণ্ড গাৰ্লছ আণ্ডাৰ 12 ইয়াৰ্ছ বয়জ এণ্ড গাৰ্লছ আণ্ডাৰ 14 ইয়াৰ্ছ বয়জ এণ্ড গাৰ্লছ আৰু পুমচি চেম্পিয়নশ্বিপ অল এজ কেটেগরির আজি ইয়াতে খেল হৈ আছে আৰু ইতিমধ্যে আপোনালোকক ইয়াৰ পৰা লাইভ কিছু দৃশ্য দেখুৱাবলৈ চেষ্টা কৰিম মই শাহনাওয়াজ আপোনালোকৰ হৈতে আছো চাই থাকক গুৱাহাটী Oh,
सभी गार्जियंस और प्लेयर्स आप लोग सब कोर्ट नंबर वन आमी चिल्ड्रेन गर्ल्स और प्रिंसेस एजेंसी आरंभ करिबो उलाइसु बृष्टि कश्यप एमेश्वर टाइकोंडो एकेडमी कृष्णा कलिता सेता मन करिबा दुयुटा खेलुवैक सिनियर जुनियर प्रिंसेस आजि नहय কাইলৈ হব গটিকে সকলোকে স্টেডিয়াম খালি কৰিবলৈ জনা হৈছে Thank you.
Thank you.
Check. Hello. Aji second Guwahati Open Taekwondo Championship or pratham din. Aru apuniyo jorito hoye sen. Apunar bikhay alab janiyo bisari maro event ko bikhay apuman jomai dibo. Namaskar. Mun naam Ujjal Gulta, National Referee. Moi Nehru Stadium or student hoy. Aru event to aji amar dekha baje ekman successfully hoyche. Aru thanks to Kotar University. Tekhere organize kora kane. Last amar hokolo district or prize. Apuna sub junior category, junior category. Cadet and senior. The Pumse Aru Abner Kyurugi. Pumse Juntaber Kata to Hoy, Aru Kyurugi Juno fighting to Hoy. Aji Amar most probably Abner sub junior Kenny, Aru sub junior cadet. Pumse to Hose, Aru Kyurugi upon a sub junior Kunis, Juno below 8, when our weight category is out here, below 8. 12 plus a black hoy gina ase kali junior or senior kini hobo jonne 17 plus aro apna 14 plus boys and girls Versus
Yeah!
Thank you.
Guwahati with Guwahati.